Üks suurimaid kalade kohta käivaid müüte on see, et nad ei tunne valu. Meil on kombeks arvata, et kalad on tundetud mehaanilised olendid, vahest lähtuvalt nende elututest silmadest ja soomuselistest võõramoelistest kehadest. Uuringud on aga näidanud, et kalad tunnevad valu samamoodi nagu ülejäänud loomad. Samuti on uuringud näidanud, et kalad otsivad leevendust füüsilistele ja vaimsetele vaevadele. Puhastajakalad nopivad patsientide nahalt parasiite ja vetikaid ja silitavad seda, et nende stressitaset maandada. Veelgi muljetavaldavam on see, et teised kalad jälgivad toimuvat ja annavad puhastajakalade sooritusele hinnangu. Mida hoolsam puhastajakala, seda rohkem patsiente tal on. Lohakamaid jällegi välditakse. Kas kõlab tuttavalt? Täheldatud on ka seda, et kalad tulevad otsima inimese puudutust juhul, kui neid on varem õrnalt silitatud. Silitusi naudivad ka näiteks haid. Mõtle sellele järgmisel korral, kui vaatad filmi Lõuad.